Ayo. Apa menyelesaikan? Ayo. Masih ada 3 lagi. 3 lagi. 3 lagi, 3 lagi. Belum finish ini. Ini level belum. Ayo semangat, semangat, semangat. Pasti posting. Nanti kalau udah diinjek yang glosornya enak. Anjing deh, kecil tuh yang itu deh, kereta yang kecil aja tadi. Pasti bisa, Pak Heru pasti bisa. Ayo pasti berani. Ya Allah. Tidak. Mel, ayo Mel. Pasti berani Mel. Ayo semangatin Pak Heru. Ayo. Ini level paling Ini ada 3 tahapan lagi nih. Fase ke berapa ini? Ini fase 5. Dikit lagi. Nih kita mau naik roller coaster yang gede. Ini mah main please deh. Cuman 2 menit, 2 menit Pak. Itu di sini aja.